Biamono naende gotogoteba ng'a biamono ase engencho hatuye graduation mune ya rero twachikira iga Kisii National Polytechnic na kina abeire nkoeresa especially abantu baminto babonchari ebinto nemeradi mune yiga ye serikali ya KMTC, TVET, TTI ebinabye binto bikolete empowerment bikoleta skills ya saba sae baito egere banyora ability yokogenda gosabwa ense bero seri chibesa chiabo guitara sigasi chiabo chia magoko ne chigasi chiabo chugo train enchera bago konyense igoto kuimiza abantu baminto bonsi pibagusiyengi mase mwabeta na Kenya moreta abana baino ase TTI ne TVET ekiagera buno mwana agukora masomo ayega igago chake gasi moja kwa moja ebe chigasi chia electrical engineering chigasi chia plumbing chigasi chia building and construction chigasi chia beauty and design ne fashion and design ebintu byose bine bintu bitagitamana skills biko imbawa abasaye baito egera abana banyore kibesa ase society banyara gupunguza chi stress ya saba ibuli babo bagusiba minto motegerere monyiwe ase skuru yaito ya Kisii National Polytechnic igontagete ko bayibero bobisi na kekora na kwande rugeye nchuchumo ko igwaye ke gusinga aba amate baito korumata baichoirema batekire skuru enyara nabo bakonyora chi amasomo aya nabo bakonyora skills ya egento kego chikoba mu manyete niki in the next 4 years 5 years coming abago chikotora chi skill chi nene usiga abago cha singinja bana baito mbarasoma mbabwati chi skill yecho bacha batu ibuna abantu baito boko twachikoba bwatera chi pipe ekero bago korega sia plumbing batu ibuna abantu baito boko kuruga babo batuira twachikoba bwatera chigwaya na kobaringera chigwaya na kobatoboera chinyasi ekero bako eti chigwaya chestima igo twara gosaba abantu baminto moi mokeregoro leta abana agaiga asobonge pia institution bune ne bwate ntokoroka RPM prior running egento keria gekoa abana onye babwata skills cheina wao chobo bundi ne binto binde nchuga iga kora practicals egu certificate chivainepo ko chigokora chi project chinse mochinde na konyora empowerment ya employment nare ko batebanga abantu baminto mwensi tigakorigereria chise michigo itiro boke ga iga Kisii National Polytechnic mombie motige mochiko babantu boko leta abana agaiga na barube equip egere mo make use of your facility aba gusiba minto make use of this facility facility ye na rera tokonye buno mugusi tiga chichirani cheito chiko benefit chioka onare ko irali bagiri kwani hapa yabantu bonsi bibabo nchali constituency ngi mase babeta ndwa magomba na bene go chia senka yo mugaka sakari yonyonka nomo muroyo re senator bono igo musikeri jadi momaima ase gosiri omongino mwabo mongina Teresia oyo sirete igoro igo na inchengo teba nga magombons pia abantu babonchari achira asa abantu baminto babo getutu chache south ase ngejo gosira ko mongino oyo toiborete senator na endo renge kurugera omo ministry to mokuru